Rhif yr Emyn, 397. Dyro gan dan fy mron gad i'n foli, dyro gan dan fy mron yn awr, dyro gan dan fy mron gad i'n foli nes daw toriad gwawr. Can Hosanna, can Hosanna, can Hosanna nawr I frenin nef, can Hosanna, can Hosanna, can Hosanna iddo ef. Dyro serch dan fy mron gad I mwyni, dyro serch dan fy mron yn awr, dyro serch dan fy mron gad I mwyni nes daw toriad gwawr. Rhif yr Emyn 397. Dwi am ddarllen ran o'r pennod 45 o lyfr Genesis. Doedd Joseph ddim yn gallu rheoli ei deimladau o flaen pawb oedd o'i gwmpas. Pawb allan, meddai wrth ei weision. Felly wnaeth neb aros gydag pan ddwedodd wrth ei frodyr pwy oedd e. Ond roedd yn crio mor uchel nes bod pawb drwy'r tŷ yn ei glywed. A daeth palas y ffaro I glywed am y peth. Dyma Joseph yn dweud wrth ei frodyr, Joseph ydw I, ydy dad yn dal yn fyw. Ond allai ei frodyr ddweud dim. Roedden nhw'n sefyll yn fyd o'i flaen. A dyma Joseph yn gofyn, plis dewch yn nes. A dyma nhw'n mynd yn nes ato. Joseph eich brawd chi ydw I, meddai wrthyn nhw, yr un wnaethoch chi ei werthu i'r Aifft. Peidiwch upsetio, na byo'ch hunain am yngwerthu I, Duw anfonodd fi yma o'ch blaen chi I achub bywydau. Dydy'r newyn yn y wlad yma ddim ond wedi para am 2 flynedd hyd yn hyn. Mae 5 mlynedd arall o newyn I ddod, pan fydd y cnydau'n methu. Mae Duw wedi fy anfon I yma o'ch blaen chi, mwyn I rai ohonoch chi gael byw, ac I chi gael eich achub mewn ffordd ryfeddol. Nid chwi wnaeth fy anfon I yma, ond Duw. Dwi'n gynghorydd i'r ffaro, yn rheoli ei balas, ac yn bennaeth ar wlad yr Aifft I gyd.
Ryswch adre i ddweud wrth dad fod Joseph ei fab yn dweud, mae Duw wedi fy ngwneud un bennaeth ar wlad yr Aifft i gyd. Tyrru lawr yma ta i ar unwaith. Cai fyw yn ardal Gosen, byddi di'n agos atai. Tyrd at y deulu i gyd, a dan anifeiliaid a phopeth sydd gennyt. Byddai'n gwneud yn siŵr fod gynnwch chi ddigon o fwyd, ac na fyddwch chi'n bryn o unrhyw beth. Achos mae'r newyn yn mynd i bara am 5 mlynedd arall. Edrychwch, gallwch chi am brawd Benjamin weld mae fi sy'n siarad â chi. Rhaid i chi fynd i ddweud wrth dad am y statws i yma yn yr Aifft, ac am bopeth i chi wedi weld. Dewch a dad i lawr yma ar unwaith. Wedyn, dyma fe'n taflu ei freichiau am Benjamin a'i gofleidio. Roedd y ddau ohonyn nhw'n crio ymreichiau ei gilydd. Yna, yn dal i grio, cusanodd ei frodyr eraill i gyd. A dyna pryd dechreuodd ei frodyr siarad ag e. Dyma'r newyddion yn cyrraedd palas y Pharo. Mae brodyr Joseph wedi dod yma. Roedd y Pharo a'i swyddogion yn hapus iawn. A dyma'r Pharo yn dweud wrth Joseph, dwed wrth dy frodyr, llwythwch eich anifeiliaid a mynd yn ôl i Canan. Wedyn, dewch a'ch tad a'ch teuluoedd i gyd ata i. Cewch y tir gorau yn yr Aifft gen i. Cewch fwyta'r bwyd gorau sy'n y wlad. A dywed hyn wrthyn nhw hefyd. Cymerwch wageni o'r Aifft eich plant a'ch gwragedd a'ch tad gael teithio yn ôl ynddyn nhw. Peidiwch poeni am eich dodrefn. Cewch y gorau o bopeth sydd yma yn yr Aifft. Felly dyna wnaeth meibion Jacob. Rhoddodd Joseph wageni iddyn nhw fel roedd y Pharo wedi gorchymyn, a bwyd ar gyfer y daith. Rhoddodd set o ddillad newydd i bob un ohonyn nhw. Ond cafodd Benjamin 5 set o ddillad a 300 darn o arian. Anfonodd rhain i'w dad hefyd. 10 asyn wedi llwytho gyda chynnyrch gorau'r Aifft. 10 gwasenod wedi llwytho gan id, bara a bwyd ar gyfer taith ei dad yn ôl. Wedyn dyma fe'n anfon ei frodyr i ffwrdd. Wrth iddyn nhw adael, dyma fe'n dweud wrthyn nhw, peidiwch dechrau poeni am bethau ar eich ffordd. Felly dyma nhw'n gadael yr Aifft ac yn dod at ei tad yng ngwlad Canan. Mae Joseph yn dal yn fyw, medden nhw wrtho. Fe sy'n rheoli gwlad yr Aifft i gyd. Bu bron i galon Jacob stopio. Doedd e ddim yn credu ei glistiau. Ond pan ddwedon nhw bopeth roedd Joseph wedi ddweud wrthyn nhw, a phan welodd y wageni roedd Joseph wedi ei hanfon, dyma Jacob yn dechrau dod at o'i hun. Dyna ddigon, meddai. Mae Joseph yn fyw. Rhaid i mi fynd i weld cyn i mi farw. Bendithiad yw y darllen a'r gwrando o'r gair. Gawn ni gani'r emyn 262. Mewn anialwch rwyf yn trigo, temtasiynau ar bôl llaw. Heddiw tanllid seithau yma, fori tanllid seithau draw. Minnau'n gorfod aros yno, yn y canol rhwng y tân, tyrd fy new a gwelf amgylchiad, yn dallu tyrd ymlaen. 262.
Gawn ni droi at Dduw mewn gweddi, cydweddiwn. Ein tad ni fel diolchwn i ti am y fraint fawr o gael plygu gerdd y fron i addoli dy enw ac i gannu dy fawl, ac i deimlo dy bresenoldeb yn ein plith, yn ein llenwi ac yn ein bendithio. Diolch i ti am y gyfle arbennig iawn i ddod i'r tŷ, ac i ddod gyda'r bobl yn gwmni gyda'n gilydd, i lawenhau a gogoneddu dy enw di, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Diolch i ti am dy groeso i ni, am dy dderbyniad yn barhaol, dy fod ti gyda ni bob amser hyd ddiwedd y byd, yn ein holl helyntion ac yn ein holl brofiadau. Yr wyt ti gyda ni yn wastad ac yn cyffwrdd yn bywyd ni ac yn agor yn calonnau ni i dderbyn y pethau gorau sydd gen i ti ei roi. Ac yr wyt ti'n roi'r pethau rhyfeddau i ni o dad. Hyd yn oed yn yr amgylchiadau anoddaf ac yn wir yn arbennig yn yr amgylchiadau hynny, pan bydd pethau yn mynd o chwith, pan fyddwn ni'n fodlon ar ein byd, pan fyddwn ni'n gweld dim yn digwydd o'n plaid ni, fel petai popeth yn gwrthwynebu ni ac yn gwrthryfela yn ein herbyn, yr wyt ti yno, yn wastad. Ac yr wyt ti'n ein tynnu ni ata ti dy hun, heb i ni fod yn ymwybodol o hynny. Yr wyt ti'n agos ac eto nid ydym ni yn gwybod. Ond yr wyt ti'n ein tynnu ni yn ôl yn raddol bach i sylweddoli mai dy law di oedd ar ein bywyd ni. Ti oedd yn cyflawni'r bendithion a'r gwirthiau yn ddiarwybod i ni, yn sicrhau bod Ioni yn cael ei weithio allan trwy'r profiadau anodd a'r anawsterau mawr a'r pethau oedd yn ymddangos yn amhosibl. Yr wyt ti yn drech ac yn fwy na phob peth a phob dim. Ac rydym ni yn gorfoleddu yn hynny ac yn diolch i ti am dy drigaredd tuag atom ni i gyd. Dy garedigrwydd di hafal a dy gariad anfeidrol. A mae wastod yn ein cofleidio ni ac yn ein cyffwrdd ni. Ac rydym ni yn teimlo i'r byw pan fyddi di'n dod mor agos a ni'n ymwybodol dy fod ti yno gyda ni, trwy'r cwbl i gyd. Ac wrth i ni edrych yn ôl ar hyd y daith, rydym ni'n gweld dy fod ti wedi bod yno yn cydio'n ein llaw ni ar hyd yr amser, a ninnau heb wybod dim. Ond yn awr y bore yma yn yr oedfa hon, rydym ni yn gwybod yn iawn dy fod ti gyda ni. Rwyt ti wedi'n tynnu ni atat, rwyt ti wedi'n llenwi'n calonnau ni a dy ysbryd glân. Ac rydym ni yn gwybod dy fod ti'n ein adnabod ni ac yn ein caru ni. Ac rwyt ti'n ein caru ni ar weitha'r ffaith dy fod yn gwybod popeth amdano ni. Rwyt ti'n gwybod am ein anffyddlondeb, am ein drygioni, am bob peth rydym ni wedi ei gyflawni erioed, ac eto rwyt ti'n ein caru ni. Rwyt ti'n ein cofleidio ni ac yn tynnu ni nes o hyd. Rydym yn ddiolchgar dros ben i ti am dy drigaredd tuag ato ni ac am dy garedigrwydd yn wastadol. Rwyt ti'n caru'r byd ac yn gwneud daioni i bawb. Ac y mae pob un ohonom ni yn dibynnu arna ti ac yn derbyn o ddiwrtho ti. Ac oherwydd hynny rydym ni mor hapus. Pobl hapus iawn yw dy bobl di, yn gwybod am dy gariad ac am dy ddaioni ac am dy roddion parhaus, drwy gydol ein bywyd o'r dechrau i'r diwedd. Clyw ein gweddi y bore yma eto dros yr rhai sy'n yn anffodus yn y byd yma, wedi colli allan mewn rhyw ffordd neu gilydd, mewn ysbytau ac mewn carchardau, ac wedi ei hamddifadu o'r pethau gorau y dylid fod wedi ei roi iddyn nhw yn ei bywyd yma yn y byd. Rwyt ti wedi darparu digon ar gyfer pawb, ond madda i ni arglwydd am ein methiant i rhannu'n deg ac i garu'n gilydd fel ddylem. Ond yr ydym yn deisif y bore yma o dadnefol y bydd di'n llenwi'n calonnau ni gyd a dy gariad di. Y cariad anfeidrol yma sy'n ymestyn allan i bawb ac yn bendithio pobyn. Ac y mae hwnna'n ddeisyfiad mawr, ond rydym ni yn gwybod yn iawn dy fod ti'n ddigon i lenwi ein anghenion ni i gyd a rhoi popeth sy'n angenrheidiol i ni.
ac rwy ti'n rhoi i ni dy gariad. Y cariad anfeidrol yma, sydd yn ddigon i bawb. Rwy ti yn ddigon, ac rydym ni yn ddiolchgar. Trwy Iesu Grist ein harglwydd, a'n dysgodd i ganu ein tad. Ar un 599, tyrd ysbryd cariad mawr, yn wel a llwch y llawr, a gyrd yn erth yn dan i'm hysbryd egwan. Ddiddanydd agos ha, fy nghalon i cryfha, a chynnau'r fflam yn hon, dy newydd drigfan. 599.
Rydw i'n mynd i ddarllen rai adnodau allan o'r bennod a ddarllenwyd ar y dechrau yn destun. A dyma Joseph yn gofyn, "Plis dewch yn nes." A dyma nhw'n mynd yn nes ato. "Joseph eich brawd ydw i," meddai wrthyn nhw, "yr un mreithoch chi ei werthu i'r Aifft. Peidiwch upsetio, na byo'ch hunain am fy ngwerthu. Duw anfonodd fi yma o'ch blaen chi i achub bywydau. Mae Duw wedi fy anfon i yma o'ch blaen chi mwyn i rai ohonoch chi gael byw, ac i chi gael eich achub mewn ffordd ryfeddol. Nid chwi wnaeth fy anfon i yma, ond Duw." Brysiwch adre i ddweud wrth dad fod Joseph ei fab yn dweud, "Mae Duw wedi fy ngwneud yn bennaeth ar wlad yr Aifft i gyd." Y mae gwahoddiad yma mewn geiriau cynnes iawn hefyd, ac mewn ffordd arbennig. Mae'n golygu rhywbeth pan ddwedodd Joseph wrth ei frodyr, "Dewch yn nes." Mae hwnna'n cyffwrdd calon dyn rhywsut, ac medraf glywed Duw yn dweud heddiw wrthym ni, "Dewch yn nes." Ac wrth i ni ddod yma, yr ydym ni yn dod yn nes ato fe. Dewch yn nes i gynesu'r cwmni. Y mae gres ei gariad yn ei gwmni a'i ddyfodiad. Beth wnaeth Duw sy'n ganolog yn yr hanes hwn, yn hanes Joseph a'i frodyr, ac yn hanes ei deulu hefyd, ac yn wir yn hanes ei wlad. Gwaith Duw oedd y cyfan. Duw sydd y tu ôl i bopeth da. Duw sydd y tu ôl i popeth yn ein bywyd ni. Oni bai am fendith Duw ar ein bywyd, ni byddai neb ohonom ni yma. Trwy drigaredd Duw y mae pawb yn dod ynghyd heddiw yn y fan hon. Y mae rhyw ragluniaeth ryfedd yn gweithio yn ein bywydau ni gyd, yn peri ein bod ni yma yn ei gwmni, wedi nesau at Dduw. Ac yn y pen draw, Duw sy'n gweithredu yn ein bywydau ni gyd, y rai sy'n credu ynddo yn arbennig, ac yn blant iddo trwy ffydd. Wrth gwrs, rwy'n cydnabod bod arbenigrwydd neilltuol ac arbennig yn hanes Joseph a Jacob a'i pobl yr Iddewon. Trwy'r llinach hwn ddaeth ein gwaredwr Iesu Grist i'r byd. A Duw Abraham ac Isaac a Jacob yw ein Duw ni hefyd, a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist, mab Duw, ein tad nefol. Y mae teulu o bobl Duw yn y byd o hyd. Gwir bod drama bywyd Joseph yn epic, yn gyffrous ac yn ddiddorol dros ben. Ac y mae'n ddiddorol i ni blant y ffydd trwy'r oesoedd hyd y dydd heddiw. A bydd yn ddiddorol i bawb hefyd ac yn gyffrous cyhyd ag y bydd dyn ar y ddaear yma. Ond nid oes cyffro hefyd yn ein bywydau ni fel Cristnogion heddiw. A mae rhywbeth yn gyffrous yn y bywyd Cristnogol. A mae'n berthnasol i ni gyd. Yr ydym ni hefyd wedi cael ei newid o farwolaeth i fywyd. I fywyd newydd trwy ein gwaredwr Iesu Grist. A thrwy gael profiad o'r ysbryd glân yn ein calon. Yn wir, o bosib, cael profiad ysgytwol a chyffrous mewn trwedigaeth syfrdanol, trwy'r ysbryd glân yn gweithio yn ein bywydau a'n calon. Yn newid ein ffordd ac yn newid ein bywyd a'n natur. A'n dwy ni mewn
yw deyrnas nefol yn blant i Dduw. Yn fy mywyd ysbrydol personol i, yma yr oedd yn gyffrous iawn. Trwy brofiad arbennig, rwy'n cofio un hynafgwr a chydweithiwr pan oeddwn i'n fachgen ifanc yn fannog i fynd i wrando ar Martin Lloyd Jones yn pregethu. Yn Bethel i Rhydaman. Ac yno, wrth wrando arno, yn cael profiad ysgytwol o bresenoldeb yr Ysbryd Glân, yn fargyhoeddi o'm cyflwr cyn troi at Grist. Gosen, lle daw rai yn agos at ei gilydd ac yn agos at Dduw. Profiad ryfeddol o ddod at Dduw i achub ein bywyd. Gwahanol, nid gwell yw ein pererindod ysbrydol heddiw. Awn allan o'r byd hwn i wlad sydd well, ac yn etifeddion teyrnas Dduw, a'i bobl ef, trwy Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr. Ac y mae'r bywyd nefol ynom yma nawr. Ac awn allan i'r byd hefyd, fel llys genhadon y deyrnas nefol, cenhadon hedd dros Iesu Grist, yn cymodu'r byd ag ef ei hun, yn llawn o'i gariad dwyfol. Ond nid llai ein diddordeb na'n profiad a'n boddhad fel plant i Dduw, yn enwedig wrth ddarllen hanes Joseph a'i frodyr yn cymodi a'i gilydd. A mae tipyn gan yr hanes hwn i ddysgu ni, a'i profiadau nhw hefyd, ac esiampl Joseph yn arbennig iawn. Ni sydd weithiau mor gyndyn i faddau ac mor barod i ddigio. A thrwy'r sgwrs gyda'i frodyr, ar ôl yr holl amser bu yn yr Aifft, y mae cariad, gras a maddeiant yn rhedeg trwy ei eiriau, sy'n amlygu ei gariad at ei frodyr, ac at Dduw hefyd. Ni welodd neb Dduw erioed, os carw ni ein gilydd, y mae Duw yn trigo ynom, ac y mae ei gariad ef yn berffaith ynom. Ac roedd cariad Duw yn gorlifo yng nghalon Joseph pan gyfarfu a'i frodyr. Ei gariad ef ynom ni. Yn berffaith, meddai'r ysgrythur yn y cyfieithad awdurdodedig. Y mae ei gariad ef yn berffaith ynom ni. Y mae hynny'n ddweud mawr yn diwe. Ond rwy'n credu bod yn rhaid i ni ystyried hwn am funud. A mae'n golygu fod ei gariad ef wedi ei gyflawni ynom ni. Rwy'n ei chael hi'n anodd iawn i gysylltu perffeithrwydd am hymddygiad i fel person. Ond mae'n cael ei gyflawni yno fi trwy yr Ysbryd Glân. A mae'n dod yn wir yn ein bywyd a'n profiad ni. A mae cariad Duw yn dod yn brofiad byw yn ein bywyd ni. Ac y mae Joseph yn esiampl gwych iawn i fi. A'r gwirionedd ysgytwol tu ôl i weiriau. Mae Duw anfonodd fi yma o'ch blaen chi i achub bywydau. Pan dangoswn gariad Duw yn ein bywyd, y mae'n gyfrwng i achub bywyd yn y byd. Y mae rhywbeth yn dod yn fyw ac yn real o deyrnas nefoedd ar y ddaear ac yn y byd. Arwydd o cad hyn ydy'r ffaith ei fod yn gweld ôl llaw Duw ar ei fywyd.
A mae Joseph yn gwybod bod llaw Duw ar ei fywyd. Ac mae'r llaw yn symbol o'r ysbryd glân yn yr ysgrythur. A mae ôl yr ysbryd glân ar ei fywyd. Ac roedd hynny'n amlwg pan ddaeth yn ddigon agos at ei frodyr i faddau iddynt am droseddu yn ei erbyn. A bygwth difrifol i'w fywyd. Roedden nhw'n wir yn credu ei fod wedi ei ladd. Ac nid yn unig yn ei fywyd llwyddiannus yn yr Aifft, ond yn arbennig yng ngweithred ei frodyr yn ei werthu'r Ismaeliaid, a'i drosglwyddo i'r Aifft wedyn, a'i werthu fel ceithwas a mynd i'r carchar ar gam yn gwbl anghyfiawn. Dyna'r dioddefaint daeth i fywyd Joseph o ganlyniad rhenwraeth ei frodyr. Ond y mae'r cyfan o dan law Duw. Y mae'n ein bywyd i gyd yn gyfan o dan law Duw. Ac y mae Duw yn troi'r cyfan yn fendith. Y mae gwers arbennig i ni yma. Rai sydd mor barod yn y byd yma i feio Duw am y pethau drwg sy'n digwydd i ni ac yn ein byd ni. Ond Joseph yn gwbl wahanol. Mae Duw wedi fanfon i yma o'ch blaen chi mwyn i rai ohonoch chi gael byw ac i chi gael eich achub mewn ffordd ryfeddol. Ydy y mae Duw yn cyflawni gwirthiau yn ein bywydau ni, hyd yn oed yn y pethau anodd sydd yn digwydd i ni, y pethau caled, y pethau poenus. Y mae Duw yn troi'r cyfan, yn newid y cwbl a gwneud daioni ar weithaf popeth. Ydyn ni'n gweld ôl ei law ar ein bywyd? Ie, yn y pethau anodd ac amhosibl, hyd yn oed y pethau drwg sydd yn digwydd i ni. Y mae croes i ni hefyd yn y byd. Ac mae gelynion yr Iesu yn elynion i ni. Ond mewn ffordd ryfeddol cawn ein hachub hefyd. Ie, rhyfeddol iawn, a cawn ni gyd ein hachub. Ar groes bren tu fas i Jerusalem. Trwy'r groes yr ydym yn cael ein gwared a'n hachub, ac mae Iago yn ein atgoffa. Cyfrifwch yn bob llawenydd fy mrodyr, pan syrthioch mewn amryw brofedigaethau. Ie, cyfrifwch yn bob llawenydd. Ac mae hynny yn bosibl. Yng nghanol y boen i gyd, y mae rhyw gysur yn y galon. Yr unig beth medrwn ni ei roi ydy'r hynderbyniwn gan Dduw. Fe sy'n rhoi doniau i ni, fe sy'n llenwi'n calonnau ar ysbryd glân, fe sy'n rhoi gras i garu a gweithredu. Oddi wrtho daw pob peth sy'n ein cynnal. Duw sy'n rhoi bywyd a Duw sy'n rhoi bendith. Fe yw hanfod pob daioni. Nid oes bywyd hebddo, nid oes gwirionedd, nid oes cyfiawnder, nid oes daioni, ac nid oes cariad pur, diragrydd, difalais, didwyll, dilygredd. Duw sy'n puro ein bywyd trwy'r holl dreialon. Yn glanhau ein pechod, yn sancteiddio ein bywyd, a'n cadw am byth. Trwy waed ei fab ar galfari, fe'n ceidw'n fyw. Nawd y degwch a thlawenydd i'n bywyd trwy'r ysbryd glân.
Wrth hyn y gwyddom ein bod yn trigo yn ddo ef, ac yn tai yn ofninau, am ddarfod iddo roddi i ni o'i ysbryd glân. Mwyn ei enw. Amen. Ar emyn 288. O am dafodau fil mewn hwyl, i seinio gyda blas, ogoniant pur fy mhrynwr gwyw, ar rhyfeddodau ras. 288.
Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, bydd o gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.